Azul, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, aql-aɣ d Ǧamal, Ǧamal Bni Dwala, d yiwen umsebɣi n la JSK. Ad wen-t-id-nesteqsi ad yexdem la réaction-ines ɣef la victoire-agi n la JSK, enfin, la qualification n la JSK. Donc, ad s-nsel. Supporter n la JSK, wagi yettḥemmel seg wul, wagi yettɛawan la JSK mliḥ mliḥ. Imesdurar, ablabi, gaɛ yettḥemmel la JSK. Azul, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi tewwim la victoire si Lmerrix, akken ad d-tawiḍ la victoire si Lmerrix. Muludya, l'USMA xesren, la JSK tewwi-tt-id, ass-agi ad nzuxx la JSK, u ncallah ad nkemmel akka, ad nkun aql-aneɣ deg. Twalaḍ lmatch a Ǧamal? Walaɣ, ur tteffreɣ ara fell-ak. Walaɣ deuxième but-nni ruḥeɣ. Wallah. Wallah. Walaɣ deuxième but-nni ruḥeɣ. Umbeɛd imi tesliḍ, umbeɛd imi sliɣ akken umneɣ ur umineɣ. Ba, xedmen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Eh ben, très bien. Ba, l'équipe-agi ad ten-nɛawen. Oui. Ncallah, la JSK ad tawi le titre aseggas-agi. Ad tawi le championnat, la Coupe d'Afrique, ncallah. Parce que JSK testahel ad terbeḥ chaque année le titre. JSK chaque année ad terbeḥ le titre. Ncallah. Voilà, ad s-nini les supporters n la JSK, afus deg ufus, u vive la JSK. Tanemmirt-ik a Ǧamal. La JSK, nḥemmel les clubs la JSK. Absolument, ouais, ouais. Tanemmirt-ik a Ǧamal. Tanemmirt-nwen. Merci. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aya, ɛla xir. أنا والله على بالي العلماء، طارق صالح. طارق صالح.